Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukadana Karang prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin Soma Paing wuku Warigadian, tanggal 25 Mei warsa 2026, inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, aturan lanjaran ring sajeroning upakara Hindu kauningin nénten ja wajib. Makudang-kudang lontar miwah sastra agama Hindu nénten ngunggahang antuk ngaturang lanjaran pinaka sarana sané patut kaaturang ring pamargin upacara agama. Sakadi semertinnyané, sakadi bunga, don, buah, api miwah toya suci, saha makudang-kudang soroh banten sané katami anutin Désa Kala Patra. Lianan punika, lanjaran akéh nglimbak pinaka serainan sosial kramané, saha budaya lokal sané nglimbak ring tengahing krama Bali, mawinan nénten munggah ring sastra pinaka paan sané utama, ngaturang lanjaran ring banten nénten wajib. Umat sida anutin pamargin upakara anutin tatwa, kahanan, miwah kahanan adat sané mamargi. Tapi bukan suatu keharusan, bukan suatu keharusan kalaupun mereka kayak rokok itu dipersembahkan, kita, ya, karena kembali lagi agama itu sifatnya atmanastuti, larang begitu saja tanpa alasan kan mereka juga niat untuk mempersembahkan sesuatu itu ada terbebani bagi mereka kan gitu ya, kita harus ubah pelan-pelan gitu. Dari tokoh-tokoh agama itulah yang akan memberikan sosialisasi bahwa persembahan permen dan rokok itu bukan suatu keharusan, nggak ada di dalam sastra. Demikian. Sané kautamayang sajeroning upakara, inggih punika mawit saking manah sané ning nirmala, nénten ja aturan lanjaran inucap. Yana miwah Angkat Wirawan, Bali TV. Pamiarsa, ring tengahing modernisasi rauhé mangkin, akéh yowanané sampun nglimbak tur nganggén gadget, jantra tradisional sané akéh kadautin. Indiké inucap sida kapanggih ring kawéntenan agengnyané gegiras krama SMP ring Buléléng sané ngamiletin jantra olahraga tradisional Kabupatén Buléléng ring Lapangan Buana Patra Singaraja. Makudang-kudang jantra tradisional kalombang ring jantra olahraga tradisional Kabupatén Buléléng, ngawit saking tajog utawi énggrang, terompah panjang, dedumplak, kantos magala-gala, panyatusan siswa SMP kapanggih gegiras pisan antuk ngamiletin lomba, tios ngibur, parikrama inucap taler pinaka pangupaya nglestariang olahraga tradisional ring tengahing panglimbak teknologi miwah jantra digital. Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Buleleng, Gede Wisandika maosang, jantra olahraga tradisional dados silih tunggil objek pemajuan kebudayaan, sapisanan ngukuhang perda indik pemajuan kebudayaan Bali. Salah satu tujuan utamanya adalah sebenarnya pelestarian ya. Jadi anak-anak sekolah, generasi muda dari sekolah apa, pendidikan dasar itu, baik SD, SMP itu, dia kan sekarang apa, zaman sekarang kan udah berbeda, gadget dan lain sebagainya. Ini yang sering dilupakan. Nah, makanya itu terus kita masifkan ini dengan Undiksha, dengan teman-teman yang lain, dengan KONI juga, untuk lebih lagi menggali, mengenalkan, dan tentu pada akhirnya pelestarian jantra tradisional ini. Kadis Wisandika ngaptiang, parikrama inucap dados jalaran iwanané mangdané sayan uning, telep, tur nresnain, saha bangga majeng olahraga tradisional. Tiosan punika, kaaptiang sida nincapang tur ngukuhang nilai sportivitas, rasa pasikian, saha prakanti sosial ring tengahing krama ring jaman modern. Yasri Yuli, Bali TV. Indik SPPG ring Buléléng, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. pelopor bajaringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK 60, bahan ZAM dan Galvalum, mutu baja G550 AZ100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 08123912361. Luh, Luh. Wah, Nyai bengong lén. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené bé takdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah aku, Nyai. Betul ya, Nyai. Ah, ini pijetang lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di ruhé matajén matuakan. Jani subané gelem kékéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodak, awaké sing ngidang wak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita awaké. Né kéné bé, kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé madati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetanné lo. Né sing ya pijetan awaké jaan beli, lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngoréng témpé semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, besegen beli lo. Memelan né. Memelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada beli. Nak liu khasiatné né beli wati nak nganggon minyak ganapati adané beli meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaké ja. Kéngkén sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jani awaké bé séhat. Jani awaké mesti Nyai di kamaré, Nyai. Bé, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké bé seger kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Pamiarsa, Satuan Pelayanan Pemenuhan Gizi utawi SPPG ring Kabupaten Buleleng mautsaha nambakin kebakaran utawi baya ring sajeroning pamikarya malarapan antuk ngicénin pelatihan majeng relawan SPPG. Pelatihan sané nedunang petang diri SPPG Polri puniki kalaksanayang ring SPPG Polda Bali 2 Banyuasri, Buleleng. Petang diri SPPG sané ngameletin pelatihan inggih punika SPPG Polda Bali 2 Banyuasri, SPPG Polres Buleleng 1 Kaliuntu, SPPG Buleleng ring Baktiseraga, miwah SPPG Buleleng Sukasada ring Tegallinggah. Pelatihan inucap wantah pangupaya sajeroning nincapang relawan antuk nambakin kebakaran ring dapur modern, pengolah makanan mawinan nganggen gas miwah wenten instalasi listrik. Wakil PJ BGN Buleleng Ketut Ngurah Arya Krisna maosang, pelatihan puniki kamargiang mangdane relawan uning indik penampen ritatkala wenten kebakaran. Karena di mana pun juga terjadinya kebakaran ini akan menjadi masalah besar bagi SPPG. Maka dari itu kami memberikan pelatihan kepada seluruh relawan untuk sekiranya memahami bagaimana tata cara untuk mencegah terjadinya kebakaran dan juga melaksanakan yang namanya penanggulangan terjadinya jika ada kebakaran. Jadi seluruh relawan kami berikan kesempatan untuk belajar melaksanakan langkah preventif untuk pencegahan awal agar tidak terjadi kebakaran tersebut. Parikrama inucap taler nedunang Dinas Pemadam Kebakaran Kabupaten Buleleng sane ngicenin simulasi saha pelatihan antuk nganggen piranti pemadam api ringan utawi APAR majeng para relawan. Lianan punika, para staf miwah juru masak kaicen pangerohan indik mitigasi kebakaran miwah saking mademang api nganggen piranti sederhana sakadi karung sane belus saha prosedur evakuasi darurat. Tios pelatihan, panureksan taler raja kamargiang ring sistem proteksi kebakaran, sakadi nureksain tabung gas, selang, regulator, kantos instalasi listrik, sajeroning nees risiko kebocoran miwah konsleting listrik. Ketut Ngurah Arya Krisna ngwewehin, pelatihan sakadi inucap pacang kamargiang antuk maundagan ring samian SPPG ring Buleleng, sajeroning nincapang standar keamanan saha keselamatan kerja. Yasri Yuli, Bali TV. Indik kapurwan Pura Natar Jemeng Permata, pamiarsa, orti punika jagi katur malih jebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Pamiarsa, Pura Natar Jemeng pinaka silih tunggil pura kuno sane madue kapuruan spiritual tur arkeologi ring Bali. Pura inucap magenah ring Desa Adat Pinge, Desa Baru, Kecamatan Marga, Kabupaten Tabanan. Nenten akeh naskah sane ngunggahang indik kapuruan wit kawentenan Pura Natar Jemeng, sakewanten benda arkeologi sane wenten ring pura puniki katarkayang rauh saking abad kaping 10 kantos abad kaping 14 Masehi. Kawentenan arkeologi sane kapanggih inucap dados genah pangubaktian krama dukmasan Bali kuno. Kantos mangkin, kapuruan indik kawentenan Pura Natar Jemeng durung tinas kauningin. Kramane wantah pracaya indik satua sane katami saking panglingsire nguni, kabaosang duke nguni wenten satria saking Geluntung Marga sane jenek ring Munduk Pinge. Tokoh inucap raris nyarengang krama pagunungan antuk ngwentenin paiketan bakti majeng Pura Natar Jemeng. Dane taler medelang uger-uger, sapasira krama Munduk Pinge kapatutang antuk ngayah tur ngaturang bakti ring pura inucap. Kramane pracaya Pura Natar Jemeng pinaka linggih Betara Wisnu. Pangempon Pura Natar Jemeng rauh saking krama Desa Adat Pinge, antuk 164 pamaksan kepala keluarga saha panganjeng saking Jero Gede Marga, samian pangempon madué amongan sajeroning kawéntenan pura. Upacara sané raja kamargiang ring Pura Inucap inggih punika puja wali utawi piodalan sané mamargi nyabran rahina Buda Wage Merakih, raris nyajer salami kalih rahina. Sané unik, Pura Natar Cemeng akéh wénten paninggalan suci saha arca kuno sané kantun kasungsung olih krama, inggihan sakadi Lingga Yoni, arca Ganésa, pat buah arca perwujudan, patung Durga Mahisasura Ramardini, menhir, palungan batu, lesung batu, saha patung marupa bawi srenggi saha macan gading. Lianan punika, antuk aturan ring palinggih Ratu Bagus wantah katurang banten sajeng kurung, uut panganggon, lanjaran kretek kantos korék api. Ring pamargin piodalan ketahnyane mapasang pindekan, kulkul alit miwah layangan ring pura. Pura Natar Cemeng taler kabaos pura arca pratistasana, kantun karaksa kasuciannyane olih krama Desa Adat Pinge. Hendra, Bali TV. Indik taksu Pura Griya Taman Asih, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngeten, penyungsung sejebak jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, pamangku Pura Griya Taman Asih, I Wayan Sumarma maosang, dane sareng 11 pangempon kulawarga ageng kantos mangkin setata ngaturang ayah miwah ngemit kasucian pura sane kapracaya madue kapuruan majeng krama Desa Adat Padang Sambian. Dane pinaka generasi ketiga sane ngayah ring pura inucap. Manut Jero Mangku Wayan Sumarma, katarkayang dadongipun sampun ngawit ngaturang ayah ring pura, duk warsa 1960-an, pamargi sane katami duke nguni inucap kabuatang sajeroning ngemit tetamian spiritual miwah budaya ring wewidangan Padang Sambian. Dane maosang, anutin kapuruannyane, Pura Griya Taman Asih pinaka wates palinggih Desa Adat Padang Sambian. Duke nguni, wewidangan Desa Adat Padang Sambian jimbarnyane kantos sisi kangin sane rauh mangkin ring SMPN 2 Denpasar. Wates inucap duke riin pinaka Tukad Mati. Pusat sentral Tukad Mati kapracaya magenah ring Pura Griya Taman Asih. Anutin baos panglingsir ring nguni, wewidangan pura inucap kapracaya dados genah pamargin adat miwah upacara krama Padang Sambian, ngawit saking upacara ngangkit, ngutang, tigang bulanan, melukat, nebusin, kantos edan pitra yadnya, miwah ngaben sane kapusatang ring genah inucap. Antuk punika, raris kawangun palinggih Padma Capah Sang Hyang Durga Manik, pinaka ameng-ameng desa sapisanan prabawa Ratu Nyoman Sakti Pangadangan. Lianan punika, pujawali utawi patirtan Ida Betara Griya Taman Asih, kamargiang nyabran Anggara Kasih Kliwon Julungwangi, 15 rahina sadurung Galungan. Salami dados pangayah ring pura punika, Jero Mangku Wayan Sumarma maosang, mecekang pura sampun kamargiang ping kalih. Sane kapertama ring warsa 2017, raris kalanturang ring warsa 2027, sané taler polih wantuan saking pemerintah. Yang pertama di sini adanya linggih Ratu Niang Lingsir, ya, hiasan pengaruman beliau. Pengaruman beliau di sini juga diiring oleh Ida Ratu Bagus, ya, Ida Ratu Mas Manik Maketel, Ida Ratu Mas Melanting yang melinggih di balai pelik pengaruman. Lalu ada linggih Ardhanareswari, ya, Ardhanareswari, simpang Ida Betara Lingga Yoni, nggih, yang berupa padma, nggih, yang berupa padma. Lalu di belakang saya niki ada Gedong Siwa Jihna, bahwa gedong ini adanya juga penunggalan dari dulu, ada Betara Buddha, ya, Betara Buddha, Betara Buddha yang ikut juga sebagai saksi setiap saat di sini. Jadi gedong ini pun bernama Gedong Siwa Jihna, artinya Siwa kelawan Buddha nunggal, itu sepertinya. Makanya kami juga memberikan pengadegan Betara Buddha yang sudah ada dari dulu, ya, yang sudah ada dari dulu di sini sebagai gedong tunggal Ida Ratu Lingsir di sini. Beliau Perbawan Ida Ratu Lingsir pengajar jagat, yang istri Nini Bagawati, ya, marga Hyang Panca Durga, Ida Ratu Gede Lingsir, Ratu Gede Sakti, Ida Ratu Yayu Mas Sapuh Jagat. Dan juga Perbawan Ida Betara sareng sami sané parum ring gedong belakang, ya. Di depan juga ada sejarah Ida Ratu Kakiang Dukuh Watu Lunggang, Watu Lumbang, ya. Atau juga beliau bergelar di sini sesuai titah beliau niki, ya. Beliau juga bergelar Hyang Siwa Rare Angon, ya, menurut versi dari beliau secara niskala tiang bilang dumun nggih. Artinya di sana tertulis Ida Ratu Kakiang Sakti Dukuh Watu Lumbang. Jero Mangku ngawewehin, kaunikan Pura Griya Taman Asih antuk akéhnyané krama sané rauh ngamargiang upacara nebusin, anutin crita panglingsir ring nguni, duké riin akéh pamargi sané manggihin kramané séda nénten patut ring tukad mati, rumasuk ritatkala pikobet PKI sané kabaosang wénten layon sané kaanyudang ring tukad punika. Antuk punika, akéh kramané sané rauh antuk ngamargiang upacara nebusin, sané unik tiosan, krama sané kantun cuntaka durung ngamargiang upacara makalan-kalan, nénten kadadosang nglintang ring tukad mati. Yéning mamuruk, ketahnyane ipun pacang rauh antuk ngaturang maguru piduka. Tios punika, wénten taler krama saking dura Denpasar, sané rauh antuk ngamargiang upacara nebusin majeng leluhuripun sané durung karastitinin daweg masan perang duké nguni. Asapunika taler, akéh umat tangkil antuk nunas taksu dagang, taksu baos, taksu matambanan. Jero Mangku Wayan Sumarma ngaptiang, kawéntenan Pura Griya Taman Asih sida lestari, pinaka tetamian budaya miwah spiritual krama Bali. Tradisi budaya puniki kantun lestari, pinaka damuh Ida Betara sané ngadegang taksu tetamian leluhur. Hendra miwah Dek Putra, Bali TV. Pamiarsa, Orti iwawu pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.